Phi nadooh tynne phi kamtæ phi ong phi nga katæ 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 wan phi tæ man de wan phi. Sñiawbha please, wan sñiaw. Mai to ma jan sang phi katæ phi wan o, da yoo phi nga, pait chini, pait chini liang. Oh, da yoo phi to, wan smat. Ade ngan phi ya thla kani. Tæ yi mai mut phi ong i nga ong wut wut to raw em duty ya. Doctor ka wut su i rap phi nga, ni por chi ki por. Tæ hini le kwah pan ching rap phi. Ho, ya rap ya, wut yi hi o to ong. Doctor, u sñiawbha phi. Wow yarap i nga toh ki khon yong nga. Tim ki nga, chrai ki nga, ni daw leh utu u doctor Sushan. Daw leh utu. Dang ite leh di fingerprinting u. Tip ki u toh. I khon yong nga toh. Itu u pun, itu u kha ka aidut. Tæ dang ite tæ kwah yarap phi nga. U ong i ki u toh u leh ka ymtoh de pun hi e ka tu khon, ymtoh de yoh kurim ko. Ka de leh transplantation ko, kata de leh ko katu u surrogate, ong i ki kamtæ. Dep ni tæ tæ u kwah hi ko katwa. Ani, ni, ham batai de nga, sñiawthooh kawa e katæ. Sñiawthooh katæ daw pan sakhi, daw pan sabut ki nadong chadong pan ki tæ kamon katæ leh. Ngam yoh ki sakhi, ngam yoh sabut, ngam em kwah u chah kset. I nga, de yarap i phi ste kup cha i, kjut chitom yong phi. Tang kam i tæ tang ngam ji o yarap. Sñiawbha map i nga. Doctor, ym ju sñiaw o. Ym ju sñiaw doctor, u kyntait phi ka u ong tu u pdiang phi, i leh kyntait phi katæ. Kamtæ u ong phi tæ. Ni sñiaw phi khlieh a. Ym sñiaw da por ri ko pyrkhat kam i tæ nadooh. Ri, ma. Ham pynjynjar nga. To phi doctor, yow ngait ki khon, please doctor. Kammon se phi leh. Tæ leh phi kam ki tæ ki kam. Kum rap kum sap. Ngam man pat ba mo hawa ka khynnah man ka ko khoi ko suba phi de pynbit phi ka. Tæ maya phi ka. Tæ dep ni tæ dep phi ka maya. Dep ni tæ tæ manda ar met katæ i beiñ i khoh phi ka tæ len phi tæ ong phi ymtoh yong phi khon ne. Hoi ma kamtæ. Phim pyrkhat de phi mo ki khon ki yong phi, ki pyrsa ki yong phi, ki ksu ki yong phi. Nga sñiaw ki pyrsa ki yong phi, tæ ki khon phi nai dam em. Tang ki pyrsa ki yong phi sñiaw la sar na kat ku jok ka kurim kat ku cha i. Han bia wa leh phi kam ni ki kam. Please doctor, please doctor, save hi jingim yong nga ni ki khon ki yong nga. Ini hi e tæ doctor. Ini hi e chisien doctor. Wym leh de o ya, wan wan kam si. Kular bo kulai vet o. Please doctor ngait i nga. Please. Please yarap i nga. Please kai u kwah phi, kai u i, kai u kwah phi, kai u i vet ya. Birbin phi yarap i nga doctor, ngup dip phi. Kreh chitom re, pisa. Ka spah ka phaw, krehai yoh phi ka. Please. Tæ e u pyrkhat a. Itæ jingmut phi, yow ong o i kiwa toh. Katæ ka aidut, ka da wan ko ha hospital. Tæ da leh surrogate ka. Kammon tæ. Ade ym sñiaw tæ sap de ma ha ymtoh ym tæ. Da wan ko ha hospital, manda wan ko hospital. Lada ong o wa toh wa leh surrogate ki bru. Wa leh surrogate ki bru. Haka leh ym sñiaw hap de da ong ki kammon itæ, to kurim yong katæ ka phah leh chiwan ne. Nong. De nga katæ tæ ym sñiaw khai khlieh de, ym tip de ya i dam kata. Ym bien i, ym bien kata ka pisa kata ka spah ka phaw phi ym ye de ya. Nga kat ini ki kreh, kat ini ka spah ka phaw. Kwah da i u Blai nga dang kwah tu chu ah. Man de kwah u re palat wan ye ini. Man kwah u re tæ palat ye ini tæ poi chai du se. I leh ym sñiawthooh phi, i leh ym sñiawthooh phi nga. Ym sñiawthooh de ste. Please, doctor. Please. Phi da man phi kam ka Blai ba ya nga da save phi ki. Ini jingjia yong nga ngam ye ta phi pait doctor. Ini por dep. Wa yut o, pyrchang yut o na ki khon ki yong nga. Kjut ong ym e nga tang ka um le. Tæ khlem ki khon tæ ngam yow im skhiat. Ymtoh u kha ki, ymtoh u pynbiang pyntoh pynstad pyntip ki, ymtoh u e thaw ki, u yoh u emlang chirup ki. U beh ki nga, u kynching ki nga. Ym sñiaw ymtoh ya tang ka chik le. Leh leh chooh nang ki kaam kiwa sih, dep tæ kylli jingkylli. Hawa leh hi phi ka ki kaam kiwa sih, ymtoh u kylli jingkylli wan phi. Ym kaam de u kylli jingkylli phi. Ki kaam kiwa sih i him doktor leh a, hawa bakla ta doktor. Ymtoh u leh chynna ma wa bakla leh, ym sñiaw thoh phi ma tang tæ kyntien bakla leh. Ha phi cement phi ya. Ym em de kata ka jingsñiawthooh ma. Ka jingsñiawthooh pathan tæ em chwa hi ko tangwa kata ka jingbakla tæ. Ym em ko, wa ngait hi u bru, wa jied hi u bru, ym em kata u bakla. Hos tæ em bai u bakla, u bakla toh lai tæ pat tæ bakla bai ka nong. Ho toh phone ka chawi tæ bakla bai ka nong. Tæ dikti hi u leh ka di hadooh wa man hi tæ khynnah kamtæ tæ. Nang ong bai phi ka u bakla phi nai tæ, katæ nai tæ ym poi de che u bha. Ngam tip de katæ rang kuram tang khynnah phi leh. Doktor, ap de nga u pynche i phi. Sñiawthooh i o kwah i phi kata ka pisa, kwah i phi tæ jingyarap na nga u yoh phi. Wa da leh phi katkam ki kaam kiwa bha phi. Tangwa sñiawthooh wa na ym sñiaw ye de phi u plan u thok, tæ daw u bien phi. Toh ymtoh ne? Ymtoh kawa mutdur phi. Ymtoh, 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 ymtoh hi wet. Toh hi ni bha da ong phi nga katni, i u plan ka man ja i u pyrkhat, da sñiaw phi pyrkhat phi ym em thaw de phi. I da nga nong pynche phi leh kamtæ kamtæ, leh kamtæ kamtæ ne. Tæ mar ong mat itæ plan ka man ja. Wow yap ma wow im ma. Plan nga ha nga samen de, da man doktor le, ym ye de u plan ka itæ. Phi doktor ta chibon hi phi ka u plan. Kam nga se, u ye ha u plan. U businessman. Plan u apa? Boi, kam tu tene i promise. Ka ru phone le, ka ru phone le, mrap de, ka ta man san phone le. Dem pa pyrkhat ba yow dam ka nga ru se phone. Jingskhet, ham ru se phone nga. Lane bam sñiaw ka jingskhet toh call back nga nong san phone. Ka ru yo. Jlang le. Em phone de nga. Ileh bakla ya ka. Nga wa ma bakla de jngai ka nga. Ma da nga wa bakla na. Toh isa, u dam nga ru se phone. Haba pyn-ar i ka decision wi jied, wi jngai u ini jar ka luti. Kat u dang kthang sen ka nga kamni. Pu, ta pu an ya. Rum receive ko u lai di kjat. Oste ta di an ya. Lai di kjat na. Mana wan tu pa. Lai thoh phone u thaw thiah le, ym wan de u. Bru thok bru chukor ta no. Ni tu pa phi, tu pa phi nai tæ. Tip de ka sar ymtoh de du blai. Wa booh bru spyrthai ni. Ya sar tu pa yong phi tæ da booh bru yow spyrthai du ksuid. Tæ da kamni u manu. Ka man se ngam ngait u leh u tæ. Ka khynnah u dang khian tip ka mo u leh kam tæ kam kwah pisa, kwah phi lain. Hawa na yung na sem ki leh tæ biang pisa chwa ki tæ ki tu ki idol. U pa yong ki tu pyrla wa. Biang khih biang kreh bha tæ ka bei ki leh. Lei thaw so thaw i kai ki pli. Wa em hi mynsiem pynsih u ki tu ki khynnah. Mi tæ ngam sñiaw ngait, ta dam i u ngait. Ta dam na u ngait pynkset bait u. Bei khian, phim sñiawthooh phi tæ bei khian. Itæ rukom ya pa. Tæ phi bei khian pa yong nga chong hapoh dohnud yong nga tæ. Phi pyrkhat bait yong phi. Yong nga man boi. Phi lai chwa jong ya Aisha. Le dam ka nga ru se phone. Bo, hawa phi ba kam em jingitoh de phi tang ka jik. Tang girlfriend, boyfriend em jingitoh de phi tæ swi ka nong receive. Nga na nga, ha nga tæ da jooh sñiaw ka ma bo yu phi nang bo mane maya phi wa tu ka bru lane wa tu bru. Tæ ym ye phi o tu bru dom maya, oho ym ye phi ka tu ka bru dom maya mo nga. Dep ni tæ tæ wan pa wan ko hei jingim yong nga. Chibet i klam phone, chibet i text message, chibet i wan i wan katæ. Kthang i masi no katæ, ong tang yoh ka hei jingim yong nga, ym yoh de ka, krum ka u kynmo, em de kwah ka u kynmo. Ka la kam tæ em de kwah ka phi u kynmo, em de kwah ka phi u receive phone tæ daw. Bani bo de delete ka ki number phi tæ, ong ka e, ka number ka phone tæ dang ka receive ha mudor si bo. Ha, ap tæ ong kong mi, kong yong mi toh u. Wa da proof bha chaphang i tæ. Wa da pon tylli ha ki chan yalang u. Kat kwi lang le ka chah thok chah chukor beit na yaw ki bru. Tangwa man wan ha last pana ki wan wan biang ki pan map ki u. Ma ai tæ klu. Ha, nga la tip ha i tæ. Neibhah o nga tæ nga kat wan sien u pynsñiaw thoh i o kat wan sien iwa e. O ro chem bha u chaphang i tæ, chem kthang tæ jynjar bha u. Tæ kat ni nai tæ da yoh i o da yoh suk mi makhon. Blai u kyrkhu i mi, u kyrkhu i mi makhon du i ti por wa. Tu ka Babita le kynmo bait ka le ro ka ti ka bei u. Makhon mi tæ tæ da yoh chu u ka bru bha boi ma di im i ka tu ka bei u. Tæ boi phi le ngai i ka phi le pyrsa. Adu, wa da toh hok i si tæ ngai ko. Tha nang phi ka bei yong nga hei. Khor la kai blu. Tip ka man i tur ka man ko. Man pyrkhat ba skit. Toh, i ym phær i, li ka bei da u yap. Yow luti tæ ma bi blai ka. Ro ka bru bakla ka nai maya khon ma tam em kwah ko. Kwah bi ko yoh bru khon yong ka da kawa tough ne, kam tæ ong be hi jingmut yong ka da celebrity da model. Ha o, pyrthai kat ni tæ kam tæ bai. Kat ha i na ai tæ toh yoh jingsneng bha i mhong man ka kam tæ. Kat ki maya ki khon le ka tæ, ngai ka tæ, phone ka ben ka tang yoh khon li ni. Tip de ka mon le toh pa le ban de u. Chok chok da nga li pait u stai thaw thiah u ma. De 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 pass ka pait u. Ri ong ru to lai chem phone, phone da kthor salang em. Hei hei ka. Nga sñiaw da mut au yoh jingkmen ini chi sngi ar sngi. Nga le da bait au biaw tu bru. Ka da biaw wan biang tu pa mrat tu wit thut biang i. Le em dam u di wan. Yow suk i mesen o. La chu kong mai suki ka ru kiaw ne. Nto kam in tu kau jingjar mesen tu kau ya mesen ai bynta yong u. Ka dai de em yoh ka, na tin yap tu pa nga mrat ka. Tam do jingkyrmen to, kong phi lem em bei de u. Ka bei phi daw kyrkhu i bei phi daw yoh jingsuk i phi. Hamut dur wa ka bei phi u i ka phi kam ni. Ka kyrkhu wei ka chalen det chim yoh ki khmat phi u yoh. Kam jooh le nga em lang ka chru u phi. Ngam do jingkyrmen. Ha, u pyrchang ka ta kam tæ hi, ma hi do jingkyrmen ka. Hi le bei ka, u thoh jingkmen. Da hui le phi thoh jingkmen da ham yam nong ma phi wa jing jing wa du du le yam yam phi tæ. Mye ka, mye ka dam yam ka. Hei, hei, hei. Da le tu pa. Ong lai thoh, thoh phone u. Ha jong tha thiah. Han pa ya ti phi ka mon, em u. Nga da ong ya phi, u thok phi. Bei du, ta bei du ham. U dur si u re ki bru. Em sñiaw phi tu wa tane u wan tu khana ong. Ka phone yong u ki Apple iPhone, wei ka phone u. Sa sa dor. Tæ luti ka bru ka chim ka ka, kat ym yoh ka re ka pisa, ka u jiw le. Tæ ka phone, da li thied u le yang nong jan. O skiat. I pha u ka le, njok ki u bon pyrkhat ki phi u em charang tu, em charang i nong. Chynrang u re he tu u i, u i pynsñiaw tu, i pynthai tæ dur ong ki mynchu ha no chynrang ne. I tæ ka tane wa da pau khana ka di kmo di ka ye ye de. Ngar maling i ai tæ wa ong wa de tæ ka bru kam tæ kam tæ ne. Mai tæ. Ladem kynmo du chynrang tu ong ki mo chynrang tu chnot u chrot yong ka yung ka sem ne. U chrot u tnu yong ka yung ka sem ne, u khlieh yong ka yung ka sem ne mo. Ha o, tangwa em jait jait ki chynrang wa na ai tæ. Tang kat ka tin yong ka yung la man ki. Yow chrot ka than dem bai ong hi. Um skem ki tang ka jik. Ka tin wat hi ka tu ka tin ko wan wan ka la er ka. Be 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 ka tara ka ka. Doi doi ne. Em jait jait ki kynthai tæ kam tæ. Ka u pau yong phi le kam tæ. O tang ka tin na mtoh hi u. Tip ki hi hi e man u. Ka u pyrkhat ha yung ha sem na da u ne ba jan ka tin wat hi man u. Ko smat ko ot ko smat ra ka. Smat ra ka la er, man khai ka la er, lang thari. Rian pia phi ko star hi e u klam. Toh hi bei khian i de ong phi 100% bei wa toh. Skhet skhet bei kam tæ hok man u. Kam ka tin bei. Wan ra ka la er, ta ra ra ka wow wow ne. Da sah su ki chrot. Jait jait ki chynrang cha i kamtæ man ki. Ym em tæ i suk thied, ym em tæ i suk tre, ym em tæ man doh man snam. Kong phi na ai tæ. Yung ti yung man doh man snam wat phi chirup ka Sanpun. Ma kong, ham man hi wat ka u pa. Ro na bo mri ong hi ong man ka u pa ki tæ, waroh si katu ki sngi snem ri i mo tæ. Ka slem hi su man o. Pa phi tæ u du nyngkong ki sngi da u kam ni phi tæ man bru u. Kat u jur u chat chukor ka spah i u. Kat u yoh u ru ka ka spah, tæ pynemkam bakla u ka. Tang u e i pa i on ka skat wan hi u pynemkam bakla u ka. Wat u da at ka u kat ti, ra jan ka u kat ti le. Nga e jan daw sti ko ka wi ka sngi. Ym dam i ka saw sti, lada tip i than jingskhiat o toh. Ka ai dut o, ar met ka nai tæ, nga pa ka pa sti o. Wat da ong du pa yong nga, doh i snam yong nga le. Ngam hun o, ym hun toh hun o le u kam ni. Ri. I param, i param ba i ni bon, i bon pyrkhat ba i. Tæ da ba i jan u lai ba phi chi yong ki tæ ki ai sha ai dut. Khnang wa yoh u khana ki jingskhiat. Ka jingskhiat tæ da yoh ba phi kan ka ai sha ai dut, ka ai dut da ong ba ka i khon yong u hi na tæ. Ka sorkar le da pynyoh ba tæ ka sakhi ka sabut clear na hi tu toh i khon yong u tæ. Em kam dei tæ i sakhi sabut phi dei wi taban. Ini waroh chong ki ya phi e. Ka man tæ u rai phi u pa phi, u rai phi u beh, u rai phi u chong sah u phi ma chong phi. I wi than ki bru para. Man phi man tæ ka man tæ. Katni katni hi wi ong phi man phi srot tnom ni katæ dan bru para. Che. De phi on bia dang palat ki khynnah ma. Da ong da holi bani katu na le. Kwah ba kwah u lai chapoh tæ kunde. Pa da tip i phi nong itæ. Da yoh i phi waroh chi katu. Ym yoh de u mih u lai, ym yoh de u mih wan chi tu chi ni. Ni da. U yap chiliang o katæ tam em de u yap chiliang o tæ da hoi nong pa u ni ka chunga i ke bei u nga. Oste ap khon le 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 ri ap yong pa ba tam boi uñ. Le khon yoh le ar pangat. Phi tæ mo ka u klam le nga du ym toh ba. Le phi tæ seng kwah thoh ka jia he. Pa, teng teng le ym seng thoh phi ngo. He he, ong e nong khon di mi tæ. Lai uñ ki phi. Chong dei nyaro tæ le kar u ngait phi tæ wan wan hi ni nga u yang phi di. Nga rhe tæ men du swi ka u enjoy. Kam tæ nong toh toh pa ka khon u wa sñiaw thoh. Jingmut u wa sñiaw suk u wa bha mynsiem. O, skhiat dang tæ kan mo ka tu ka bru. Ki iwa skhiat. Ka mon chai tu ong ko u sha ymtoh u khon yong u Ram. Ade. Tæ katæ tu u tu Ram le ym chem u ong e u khana le ne. E, yoh ka chitu char jeng im. Katæ le manda chem o na ai tæ da u khana e sei o. De dam pong. Man pong dam hai hai. Tu khana le ki tu ka yung ka sem le rap yoh suk hi ka ka chi khadu. Ym sñiaw thoh ym sñiaw thaw de tip ka mon skhiat ka tu ka bru de wan di khana ka ya nga. Le wan khana ka ya nga kam tu. I jingim i jinglong yong ka yung ka sem yong tu sha. Nga le hi jur ri wa jan ish. Jur ri wa jan jingskhiat tu khana se kam tæ. Ka mon tæ. Ka wan sa ka tæ kong jrong. Kwah ka tæ miet kwah u khana i ka. Han pia ka pli ka tæ jingjar ha ka se. Ka mo sap di e rukom khana ka tu ka iwa i nga. Du i bha yong ka tu ka jil. Madam ka tu ka jil le tæ di yoh u kli bha i ka tu ka iwa di miet ne. Yoh khana i ki. Kwah ka tip tæ kong jrong chi wan thu ka tip o. O, jan ka piu ar beg yong ka skhiat, ka piu ar beg yong iwa skhiat. Dini ma. Em skhiat utu piu iwa tip miet skhiat, sutu skhiat phone u kli ya ka wan ka tæ kong jrong. Yow pha i chem ka chei ni. Yow khana param i ka, yow kli ka na dong chadong toh hi ma kawa klam ka iwa. Toh hi ma, toh hi ma. Lada toh na ai tæ. Yow khana skhiat i ka. Khon, khon toh mdai khon hau la u liban im toh da chan pa pa. E bei, tæ le bei la chitai ka lawan yow chong. Ka tu ka ling tu kai ka chat ai phi bei. Ni pha dang tet hi u khreh hoi tang ler ler le tæ kwah le kut kut cha hi i ka. Tæ tæ phi ka bei le phi bei pynghun i nga. Ore, tæ ta mi tæ phi. Tæ pa pa bai chan u i de ta phi, phi bai. De han pia number phone an em o. De wan cha tho number phone o. Siang sklot sang ka tæ ka bru chini u ta wa jan bich tæ. Jan bich tæ, ma cha bich tæ, ma bon tang ko, ya kmen yer khai um ka se. Man de u paslem u kol, wet ka tæ, wet wut wut ya u khana. Ba leh si katæ ka kong jrong jingjar ko neibynta tu khon yong ka. Tæ u phone da kiew ne leh am tæ cha. Oi tæ da ring. Hello, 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 itæ. Mai ka man tæ da kynthai na ksoh tæ number. Oh, nga no ksoh ki kani u toh wa ya change SIM card yow phi. Oh, phi ka yi ka katæ. Mai phi ki u tæ sñiaw lor ni ye tæ kli nga ka yi ka katæ ne. Nga tæ ka bru nong. Ho, tæ phi o toh phi ka bru ne tang at least khana i nga nong phi ka yi pyrtuit phi. Ta, mbai kwah tip ai nga. Phi le em kam phi o, tæ i chibet man wan o, tæ u e number phone ana i o. Phi wan yi pyrtuit phi. Nga u Ricky. Tæ le em number phone phi katæ kong jrong le tæ e nong. Ya u, nga i katæ em kam se, tip phi ka kong jrong. Phi u ar beg iwa. Ri ni bru yow krum nga ma ai, tæ Ricky yow krum nga. Bun da ngat ka iwa. Man u ya, mre u mre. U ang ngat mre, kaman cha le ai tæ. Yow krum nga ai tæ.